Guys, nami singer diri hatan awat mong singer. Gwapo ni bata pa lang tudlo na nimong kanta. Sige be, sandug ako be. Be, sandug ako ha. Abu! Ikaw. Abu! Abu sa abu. Abu! Oh, bata pa no, di ba? Sige ikaw. Abu! Bata pa lang. Abu! Ikaw, abu! Ikaw ba? Sundog ako ba? Para ma-singer. Para madawag ka sa tawag ng tanghalan. Abu! Ikaw, abu! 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 Tuwar lagi singer no. Kau udah mau vokal ni bataan eh. Mo nang kamo bata pa lang gaydan tudo na ninyo para makabalo.